السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. الحمد لله الذي أرسل رسوله ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد أبي القاسم الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، وسدد لساني واهد قلبي برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد. Saq dewek hormati, ta'zimi, muliakan pembina, pengasuh Yayasan Pondok Pesantren Bustanul Arifin, Akhina Al-Fadil, Bapak Al-Mukarram Al-Ustadz Dedi Karyawan. Mbe pun juaq taoq melinggih beliau, mudah-mudahan tetican kesehatan, keafiatan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya Rabbal Alamin. Dane-dane para tokoh agama, tokoh masyarakat, dane para pengelingsir, dane para ustad, niniq mamiq, sanak bije, hadirin wal hadirat, sami jamaah rahimakumullah. Ampure, ndeqman bagus idap lempak penukul ke tiang waktu tesuruq nyampean. Mau kupi ada wah sugul, inaq tuan embe lo bar naq tuan miaq kupi ya. Sekat, nggih. Laguq bares bean sekali-kali. Ngadaq bares sekali-kali. Nggih, pertame-tame daweg silaq ngiring rage-rage sami ngaturan kalimat syukur kole arepan Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saq sampun icanan pelungguh sami tiang nikmat kesehatan, kesempatan, sehingga alhamdulillah, iliq jelo saq semangkinan niki pelungguh sami tiang polih rauh hadir, polih melinggih, bepanggih, mencondok, bedait dalam keadaan sehat wal afiah. Mawinan niki silaq ngiring rage-rage sami ngaturan sekali kalimat syukur dengan ucapan alhamdulillahi rabbil. Salawat salam silaq ngiring rage sami ngaturan kepada junjungan alam Baginda Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lebih-lebih ampure, beberapa hari sawiq niki atau kurang lebih 20-an hari lebih, pelungguh sami tiang sampun merayakan sopoq bulan. Taoq tebijean pedas merue metu sopoq panjak manusie saq paling agung mulie, yakni Baginda Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jari mangkin pelungguh sami tiang niki yaq sareng-sareng cingakin diriq te. Yaq cek diriq te pribadi, kire-kire tao atao ndeq sekediq-kediq yaq ngamalan napi pun juaq ruen saq tecontohan siq beliau. Sampe-sampe pengandiken sebagian ulama, lamun kayun bahagie dunie, selamet dunie, selamet akhirat, cobaq tampaqan, cobaq pedasan, cobaq meruean Muhammad telu taoq iliq dalem awak pelungguh sami. Lamun wah pedas, lamun wah merue, lamun wah metu Muhammad telu taoq kun awak pelungguh sami, berarti selamet iliq dunie sampe akhirat. Pertame, mbe taoq tiaq tao pedasan Muhammad leq dalem awak niki? Pertame, izharu Muhammad fi qalbika. Tampaqan Muhammad, pedasan Muhammad leq dalem ate angen. Lamun wah pedas Muhammad leq dalem ate, lamun wah merupe Muhammad leq dalem ate pekayunan saq paling dalem, berarti itulah ciri tanda umat Rasulillah Muhammad. Namun mangkin sai dengan saq tao pedasan Muhammad leq dalem ate angen, dengan-dengan saq ndeq tejuntuq, ndeq bakat ate angen isiq telu penyakit ati. Nah, telu niki penyakit ati saq paling bahaye. Saq pertame, penyakit ati saq paling bahaye adalah hasad. Bikam kenen hasad? Taom kenen hasad, Ina? Hasad ini bahasa Arab. Lamun bahasa Indonesia, iri hati. Lamun bahasa Sasak, bahasa niki napi? Talon ati. Lamun bahasa batur Montong Sapah, dengkis. Terus apa nih? Lamun basen Batu Jangkih, talu ati baq. Batu Jangkih niki. Lamun masih bedoe sifat hasad, lamun masih bedoe sifat dengki, sifat iri hati, talun ati masih araq di dalem ati, ndeq teman tao pedasan Muhammad di dalem ati saq paling dalem. Embe ruen dengan saq bakat siq penyakit hasad? Anden yaq cingakin, anden yaq serioq dengan saq luwiqan ruen rezekin, mulain wah nie empat seduq leq bale. Anden yaq dengan bedoe rezeki saq luwiq, sesak nafas nie. Anden yaq cingakin dengan saq luwiqan tan tetebing fadilah kenikmatan side-side Allah, mulain wah nie ngeronyam ngerumun doang pegawean leq balen. Juru matin kadin saq bedoe, kadin telang rezeki saq araq leq batur. Batur, alhamdulillah, panen mako saq wi luwiq mauq puluhan juta. Bedoe ni leq bale, mudah-mudahan terampok. Ha, dengki dengan niki. Ie teparan aran talu ati baq. Beleq laloq penyakit hasad, ndeq teman tao tampaqan Muhammad leq dalem ati angen. Berembe care tiaq keteh sifat hasad? Ie basen Nabi dalem sebuah hadis, "Asyrun tamna'ul asyra." 10 perkare taon keteh 10 perkare. Salah satunya adalah Suratul Falaq tamna'ul hasadal hasidin. Sai-sai dengan saq mesang deang sungap ladengan, baos ucap "Qul a'udzu birabbil falaq" sampen selese, an tejaoqan ate angen eleq penyakit dengki. Nah, apal betul? "Qul a'udzu birabbil falaq, min syarri ma khalaq, wa min syarri ghasiqin idza waqab, wa min syarrin naffatsa, wa min syarri hasidin." Nah, lamun gemen sungap ladeng pelungguh sami tiang baos ayat Al-Qur'an saq baruq niki, lamun girang bace surah Al-Qur'an saq baruq niki, an tepejaoqan ate angen ndeq niaq bakat isiq penyakit hasad. Angkaq ie ampun, ie base Nabi dalem riwayat hadis saq lainan, "Inna fil jasadi mudghah." Eleq dalem perage awak pelungguh manusie niki, eleq dalem jasad manusie niki araq segumpal daraq. Araq segumpal daging. Lamun solah segumpal daraq niki, solah wah pegawean saq lain. Laguq lamun lengi, lamun cacat, lamun cele bayoq segumpal daraq niki, lengi, cacat, cele bayoq pegawean saq lain niki. Mbe saq segumpal daraq niki? Al-qalb, yaitu hati. Ati angen te niki. Angkaq ie ampun gemen genem oat ati atau angen. Mbe nitaq ngoat angen, ndeq bau lalo besuntik jok bodak, ndeq bau. Nggih. Melumbar mangkin jok, napa, Rumah Sakit Umum Daerah Praya. Ambe base apa sakit inaq? Sakit angen, ndeq araq oat sakit angen leq rumah sakit. Ndeq bau tesuntik, ndeq bau tetempus. Pire keluiq oat angen? Lime. Araq lime oat angen. Ye unin Opik iliq lagu ne niki. Obat hati itu lima macamnya. Baca Al-Quran, renungkanlah arti maknanya. Yang kedua, banyak zikir waktu malam. Yang ketiga, harus mengurangi makan. Yang keempat, solat malam dikerjakan. Yang kelima, orang soleh jadi kawan. Nah, niki oat angen. Pertame, baca Al-Quran. Lamun galo, lamun sakit angen, dekate angen ndeq keruan idap rase, buka Al-Quran, baca Al-Quran itu, insya Allah akan menjadi penawar di dalam hati angen pelungguh sami tiang. Karena itu adalah obat hati. Dengan saq tao pedasan Muhammad leq dalem ate angen, pertame, ndeq bedoe sifat iri. Saq kedue, dengan saq tao pedasan Muhammad leq dalem ate angen, basen ulama, adalah dengan-dengan saq ndeq bakat ate angen isiq penyakit al-kibru, sombong. Ha. Nini nanin luwiqan ruen kepeng, lampaq lalo ngaji ndeq mele kentuk tanaq nae. Maraq hantu jamaq ne jang. Nanin bau tetangkaq. Semamen jari kadus, ai, hai, kami naq kegeraqan, kesombongan. Laguq saq aran dengan sombong, basen Nabi, ndeq nape demen bedoe ali-ali 10, selapuq ranggut bali-ali. Itu bukan orang sombong. Demen aran dengan niki ndeq teparan dengan sombong, solah gamis, beleq gamis, selapuq ape mbe juaq lain lalo lumbar, begamis. Lalo najuk, begamis. Lalo ngaro, begamis. Itu bukan orang sombong. Araq dengan lalo, anu, lalo najuk begamis. Dengan lalo, nape aran? Lalo lowong begamis. Araq begamis. Saq banyak ibu-ibu lamun lalo lowong, mun tempel mue niki siq bedak. Nggih. Kadin kembe, kadin ndeq bulat mu. Kanggo ndeq jari masalah. Angkat tiang wah tinjot sekali dah. Wah tinjot siq jamaah bini. Wah keliwat langan Dese Kelebuh. Ha, di daerah Beraim niki tun siq Kelebuh, kawasan Beraim badeq lentang. Nah, muk ngebel anu siq tiang, muk ngebel dam ileq julu, muk araq dengan nuwung ileq deket jalan niki. Demek ngelakson sekali, tuis dengan senuwung niki kance lime bedak selapuqan. Tinjot ke tiang muk paran hantu. Laguq segera nah araq hantu kejelo-jelo tiang. Nah, jari pelungguh sami tiang kadin bebas ati angen tileq penyakit sombong. Napi aran sombong? Nabi bebase, "Al-kibru batarul haq wa ghamtun nas." Saq aran sombong adalah batarul haq, menolak kebenaran. Tidak mau menerima kebenaran. Maaf, maaf, ande niat tenasehat misal. Papuq, ndeq tekanggo gaweq sementiaq. Kembeqn, dose hukum. Napi unin dengan toaq niki? Aru tolang papuq baloq, Om. Kamu peneq kuiq kelemaq gara-gara nasehat ite. Itu wah putiq bulun semet. Ndeq maraq bani nasehat. Berarti dengan toaq niki dengan toaq sombong. Angkaq dengan toaq niki tebagi jari telu. Araq dengan toaq, maraq base beliau baruq niki. Araq dengan toaq isiq ilmu. Ha, niki paling solahan. Dakaqn kanak, dakaqn bajang, dakaqn kodeq, laguq ilmun luar biase, teparan aran dengan toaq. Araq toaq saq kedue, toaq isiq jabatan. Toaq saq paling bayoq, toaq saq paling lengeq, nah adalah toaq-toaq tain doang. Toaq-toaq tain doang. Laguq pikiran, maraq kanak kodeq pikiran. Nah, mbe dengan toaq-toaq tain doang, tenasehat, isiq kanak bajang, ndeq mele bedengah, berdalih, beralasan, aru kamu peneq kuiq kelemaq gara-gara nasehat ite. Berarti dengan toaq niki dengan toaq sombong. Bengel. Saq kedue ciri tande dengan sombong adalah wa ghamtun nas. Girang remehan dengan. Girang empahan pegawean dengan. Eh, aku doang wah paling alim ke leq gubuk ni. Aku doang paling pacun leq gubuk ni. Aku doang paling solah leq gubuk ni. Lamun dengan lain jaq pire lalo engkah penaon. Itu termasuk orang yang sombong. Napi base Nabi dalam riwayat hadis saq lainan, "Man faraqar ruhul jasada, bari'um min thalathin dakhalal jannah." Sai-sai dengan saq wah pisah nyawen kance awaken, bebas eleq telu perkare, salah seken bebas eleq penyakit sombong, dakhalal jannah, akan dijamin masuk ke dalam surga. Bahkan Allah bebase dalam hadis kudusi, "Al-kibru ridai." Sombong, ie sorban ke aku, basen Allah. Angkaq saq pantes sombong adalah Allah. Ape yaq sombongan mangkin pelungguh sami, ndeq araq silaq sombongan. Yam sombongan, ketampanan, pire lalo engkah tiaq gagah leq bawon dunie niki. Paling-paling umur 40, tutuq banteng 40 engkah gagah. Umur jagung. Nggih, umur jagung. Etun siq 40 mulai nuah. Pelungguh sami naq saq toaq lingsir niki. Napi aran niki sangkep tuah keriput. Kendur-kendur. Telu empat kali lolot-lolot siq bedak geriq. Telu empat kali tamput-tamput siq bedak geriq. Kembeqn? Karena sudah keriput. Kau akan sombongkan penenteng saq solah. Pire lalo engkah penenteng niki lambat laun lueq masih dengan wah bakat siq penyakit rabun. Karena pelungguh sami tiang tidak ada yang berhak sombong, yang berhak sombong Allah. Innani anallah, manik Allah. Aku adalah Allah. La ilaha illa ana, nenten araq Tuhan selain aku. Angkaq lamun kayun pedasan Muhammad leq dalem ati, dendeq tebai bedoe sifat sombong. Saq ketelu, dengan saq tao pedasan Muhammad leq dalem ati angen adalah bebas eleq penyakit riaq. Ar-riya'u, riaq. Ape kene riaq? Ngajum-ngajuman diriq. Perituq-rituq ibadahan. Lamun araq keluarge netu, lamun araq mentoaq netu, siq fasih unin pesaliqn sembahyang sohoran. Hei, lamun araq dengan tu jeq usalli fardhal unin. Wahri. Nah, niki riaq, perituq-rituq amal. Siq pacun sembahyang. Lamun araq dengan tu, laguq lamun mesaq-mesaqn sembahyang, maraq manuk kenotok. Lamun mesaqn sembahyang, mun ndeq bekelambi, melacuk-lacuk. Lamun ai, lamun berjamaah juk masjid, kadu kelambin solah, berjas, besongkok, besorban. Lamun tu masjid, lamun tu balen, melacuk. Kiring doang kadun, kanggun jaq kanggun. Lamun khusus tipaq jamaah laki, laguq kurang sosok, bahasa Batur Pujut, kurang cocok kan. Ini lalu teke nyeket nyembah nyokor juk Allah Subhanahu wa Ta'ala, muq melacuk awak ndeq kadu kelambi. Lamun hadir ngaji niki taun mangkin, ndeq naraq gitaq ke tiang jamaah laki ndeq bekelambi, bekelambi doang. Laguq kenyeke lalu bepanggih, mencondok kance Deside Allah, muq segerah lalu ndeq naraq kelile kemalu, tiaq solat, ndeq kadu kelambi. Keteh penyakit riaq niki. Iya, ji lewat lain tu. Nah, nggih. Jadi, iye jadi penyakit niki, penyakit riaq. Pertame, bebas penyakit hasad, kedue, penyakit sombong, ketelun, penyakit riaq. Kade tao pedasan Muhammad, eleq dalem ate angen. Saq kedue, izharu Muhammad fi qaulika. Tampaqan Muhammad eleq dalem ucapan. Ucapan saq sugul, ucapan saq solah. Ucapan saq sugul, ucapan saq mulie. Ucapan saq sugul, ucapan yang tidak menyakiti perasaan orang lain. Jaga ucapan te niki. Dendeq te girang ngunikane saq bayoq lengeq. Angkaq paling bahayen eleq awak manusie niki araq sekeq paling bahayen. Embe saq paling bahayen? Sungap ladeng biwih. Ye paling bahayen ini biwih niki. Angkaq pelungguh sami tiang tepiaq siq Deside Allah. Care kasar mbe silaq. Araq lidah te leq dalem. Bahasa Indonesia. Bahasa Indonesia niki lidah. Lamun bahasa Sasak elaq. Araq elaq te leq dah. Elaq tu ni terus. Araq lidah te leq dalem niki. Namun searan lidah manusie niki berbeda-beda lugat, berbeda-beda bahasa, dialek dan seterusnya, lain-lain. Dialek nape aran? Kerimbung, dialek Kerimbung, Batu Jangkih, Peraya, Pujut kan beda-beda. Tidak sama, bahasa itu beda-beda. Pade maraq Batur Pujut inaq, khususnya jamaah Kawo. Lamun pelungguh sami nyebut ngaji, ngaji bahasa tiang pelungguh. Batu Jangkih, ngaji masih. Atau kebanyakan Batu Jangkih jeq ngejis. Nah, bener Batu Jangkih niki. Ngejis. Lamun niki ngaji. Lamun Batur Pujut Kawo, lamun kene ngaji, ngajez. Niki Kawo niki. Ngajer, araq masih. Lamun kene kupi, koper. Angkaq lamun araq keluarge mele Kawo, buka-bukaan besilaq. Dakam baraq jo dengan Kawo ndeq jari masalah. Lamun batur Kawo, ndeq tao ngucap huruf U lamun leq akhir. Lamun araq huruf U leq akhir, berubah jadi huruf W. Julu, julub. Ha, niki Kawo. Tetu, tetub. Kawo niki. Ha, laguq pelungguh sami tiang, ye mergen tepiaq siq Deside Allah, punya ladang sungap biwih, berbeda-beda dialek, laguq paling bahayen adalah biwih. Angkaq sejelo semalam, awak niki ngebeng nasehat tipaq biwih 40 kali. Pertame ngeraos, napi ngeraos? Gading ime. Ie nen ngeraos gading ime tipaq biwih, eh biwih, eh elaq, eh sungap ladeng. Apik-apik care meruni. Kamu meruni dengan lain sakit. Ie unin ngeraos ime. Eh biwih, unin sangke. Solah-solah unikanem, kamu ngeraos dengan lain sakit. Eh biwih, unin sumbeng karne kentok. Solah-solah unin betutur ucap, kamu betutur beucap dengan lain sakit. Niki terbukti, Bapak Ibu, lueq dengan salaq unikanen mun tempelek sangkepen. Ape salaq sangkep wah ngeraos? Laguq kembeq sangkep tempelek? Saq salaq biwih, laguq saq mauq sakit sangkep. Lueq kanak-kanak saq penuntut ilmu niki, bije-bije pelungguh sami saq sekolah pite boyaq ilmu. Salaq unikanen, silin gurun, tedemak kentok, tebenyit kentok, tetentel. Ape salaq kentok ndeqn wah ngeraos? Laguq kembeq kentok tetentel? Saq salaq biwih, laguq kentok sakit. Lueq jamaah bini agak congkak, agak tinggangan suaren, agak tinggangan seden ngeraos dait selakian, mun tekaper tungkil. Ape salaq tungkil? Ndeqn wah ngeraos tungkil, laguq kembeq tungkil tekaper? Ndeqn araq bai dengan salaq unikanen mun terurut elaq, ndeqn araq. Jarang araq terurut elaq ne. Awak niki doang mauq sakit. Angkaq lueq dengan niki mangkin keselamatan itu tergantung kepada orang yang pandai menjaga lidahnya. Nabi mengatakan, "Salamatul insan fi hifdzil lisan." Keselamatan manusia itu tergantung pada orang yang pandai menjaga ucapan. Onyaq-onyaq unin betutur, onyaq-onyaq unin berucap, onyaq-onyaq care ngadeg irup eleq atas dunie. Jangan sampai menyakiti perasaan orang lain, dendeq ngebeng sakit angen juga deside Allah, dendeq ngebeng menggah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena Allah piaq pelungguh sami adil. Ande miaq bandingan, makhluk paling solah leq bawon dunie niki manusia. Ape kance miaq pebanding mangkin? Am pebanding kance sampi misalne. Lamun sampi, selapuq apaq taoq bulu ne. Lamun manusie, kedua-dua taoq bulu ne. Paling atas, naraq bulu ne. Bawaqan, meloneng, kosong. Bawaqan, araq bulu. Telengkuq juk daleman malik, meloneng. Daleman, araq bulu. Araq malik, leq dalem erong, araq bulu. Bawaqan malik, araq bulun semeq. Bawaqan malik, araq bulun baoq. Bawaqan malik, araq bulun dade. Bawaqan malik, araq bulun poset. Wah, nah. Nah, laguq lamun sampi ndeq selapuq apaq ntaoq bulu, nah. Angkaq dendeq sekali-kali yaq bepekayunan, Allah itu tidak adil. Allah itu adalah maha adil. Makanya dulu ada riwayat mengatakan, araq sopoq dengan musafir, dengan lampaq jalan sekurang lebih 60 kilometer lain lampaq. Muq lelah laloq, mentelah eleq bawaq lulun bunut. Napi bahasa Indonesia lulun bunut? Sama. Ukuran anak iya bahasa Indonesia ni. Beringin. Pohon beringin, lulun bunut. Ha. Lulun bunut beleq, panas laloq, lelah laloq, mentelah leq lulun bunut. Lulun bunut niki beleq, kancen lime yaq kapung, yaq pun naq ilip ke beleq lulun bunut niki. Muji taoqn beselanggah, sambil sambukaq songkoq beselanggah tu. Demen beselanggah, nongaq ngandang atas. Langsung ngeraos dengan niki napi unin, setui jatin Allah tidak adil. Ndeq adil, gamaq pelungguh ya Allah, meni kebeleq lulun bunut, kance kelime yaq kapung ampun yaq bau lingkup kebeleq lulun, meni laloq kebeleq lulun, laguq buaqn kiciq. Buaqn kodeq. Kodeq atau beleq buaq bunut? Kodeq. Meno kekodeq lulun kelindi, meno kekodeq lulun melon, laguq buaqn beleq. Laguq kembeq lulun bunut saq meni kebelin, buaqn kodeq, tidak adil Engkau ya Allah. Tetegur siq Allah langsung, tetegur taoq bengan. Tepegeriqn sekeq buaq bunut niki. Papah geriq, papah tipaq putun irung. Toq, kuning putun irung. Langsung goap seduqn. Astagfirullahalazim. Pelungguh maha adil ya Allah. Untung saq kodeq buaq bunut. Ande niaq maraq kebeleq buaq kelindi, kebeleq buaq bunut, mbe yaq lain irung. Jarin Allah niki piaq perkare niki karena maha adilnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, jangan menyakiti tetangga, jangan menyakiti orang lain dengan ucapan. Jaga sungap ladang biwih kadit saq teakui jari umat Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saq terakhir, ketelu, nah. Dengan-dengan saq selamat dunia, selamat akhirat adalah taon tampaqan Muhammad, eleq saq ketelun, izharu Muhammad fi a'malika. Tampaqan Muhammad eleq dalem pegawean-pegawean niki. Ye merget gaweq pegawean dunia niki, jari sangun lemaq eleq akhir. Ngaji sangun leq akhirat. Angkaq ye basen arwah Dato Lopan. Pasengan aslin beliau, Tuan Guru Lalu Muhammad Soleh. Lamun eleq Sumatera tersebut jari Datok Sengkalebaya. Lamun eleq Lombok, Datok Lopan. Makam naraq eleq Ketaq. Ye basen beliau laeq niki, piaq papan siq kayuq jati, lolon nau jari baren pekat, piaq amal semeton jari, jari sangun leq akhir, beli buaq leq dermaji. Taoq maran dermaji? Oh, nggih, niki ba. Beli buaq leq dermaji, beli samet leq sempoje. Sai kuat beguru ngaji, pastin selamet tame. Lalu turun jauq tetali, beli kau leq ampenan. Lamun beguru araq sekali, yaq tiniq ketaoq kenen dengan. Niki basen beliau leq. Lamun dengan Batu Jangkih, lain unin pantun ni. Napi unin dengan Batu Jangkih? Mun ketinggir siq gedang kataq, lolon nau jari baren pekat, lamun tetu maraq unim kakaq, sadang kasur inggas mataq. Unin betari dengan-dengan laeq. Nah, jari pelungguh sami lamun kayun selamet dunia akhirat, kadin pedas Muhammad eleq telu baruq, pedas eleq ate angen, pedas eleq tutur bahasa ucapan, pedas eleq pegawean, berarti yat selamet dunia, selamet akhirat. Nah, ye mergen hadirin Bapak Ibu sami jamaah sedaya kemuliakan, pelungguh sami saq jari manusia niki tidak akan terlepas dari ibadah-ibadah saq Deside Allah icanan tipaq pelungguh sami tiang. Nah, di dalam ibadah-ibadah niki, basen ulama eleq dalam kitab Irsyadul Ibad, lamun ndeq pelih. Araq telu ibadah saq tepesanding kance telu malik. Ndeq kanggo tepisah telu ibadah kance saq telu. Lamun telu mum gaweq, ndeq gaweq saq telu lainan, ndeq naraq kenen saq telu niki. Harus tepegandeng, harus tepegentoq, harus tepesupuq telu ibadah kance saq telu lainan. Pertama, Allah mengatakan dalam Al-Quran, "Atiullah wa atiur Rasul." Taat kepada Allah, sandingannya taat kepada Rasul. Mangkin pelungguh sami Allah doang lain taat. Tiang pelungguh sami bakti doang juk Allah, perintah Allah ndeq tuah ninggalan. Perintah Allah tetep tebontel leq semanget teguq-teguq mut gaweq doang. Laguq tidak patuh terhadap perintah Nabi, edaq kenen masih. Jadi kadin seimbang, taat kepada Allah, gandengannya juga taat kepada Rasul. Kadin pade niki. Saq kedue, aqimus shalah wa atuz zakah. Lamun gaweq sembahyang, gandengannya mengeluarkan zakat. Pacu sembahyang pacu. Ibadah pacu, sembahyang salat luar biasa siq pacu. Laguq harte benden lueq, harte benden banyak, dia sengaja tidak mengeluarkan zakat, berarti edaq kenen pahale sembahyang. Angkaq di dalam riwayat, di dalam hikayah, eleq dalam sopoq cerite taoq tejelasang. Eleq zaman Abu Bakar As-Siddiq, araq kanak bajang ninggal dunie. Demen wah selesai tepandiq, demen wah tepandiq mun tebongkos. Selesai tebongkos, sembahyangan. Selesai tesembahyang, tejauq juk kubur. Laguq kenyengken saq tesolatan, eleq Masjid Nabawi taoq tebesembahyang, eleq Madinah. Saq jari imam Abu Bakar. Demen bukaq takbir siq Abu Bakar, Allahu Akbar. Ndeqn bau tutuq Allahu Akbar niki. Ngerupuk kurung batang eleq julu niki. Ngerupuk tutuq wah. Luar biasa tan ngerupuk. Burung lanjutan sembahyang siq Abu Bakar. Sambil saq bebase, "Ya ashabi," base Abu Bakar, "Eh sahabat, coba buka, coba ongkap, kembeq naq meni care niaq ngerupuk kurung batang, ketumbeng kiaq gitaq," base Abu Bakar. "Coba ongkap ape araq eleq dalem." Demen tebukaq siq sahabat, naudzubillah min zalik. Almarhum mayit saq leq dalem niki kenyengken laluq teliut linting perane awak niki seekor ulah saq sangat peliq lantan. Awak niki selapuq awak tecabik-cabik doang awak kan. Belung tekakoq, biwih tekakoq, batu mate tekakoq. Selapuq apa tekakoq. Akhir ne meno maraq niki base Abu Bakar, "Sahabat, boyaq kayuq, boyaq batiq, boyaq ladik, empuk, patiq, padek ulah saq ngakoq ni." Nah, ni yaq tepantok siq sahabat, taek otak ulah niki mun meruni ngeraos. Isiq meruni ndeq bahase kuang mayung ndeq. Base Arab siq ngeraos. Napi nin ngeraos? "Lima taqtulunani wa laisa li dzambun wala khata." Kembeq miaq empuk, kembeq miaq matiq, kembeq miaq padek, aku ndeq naraq dose, ndeq naraq salaq. Yuni ngeraos ulah niki. "Li'annallaha amaroni an u'adzibahu ila yaumil qiyamah." Aku merge siksaq dengan mayit ni ilin nani, teperintah siq Allah yaq siksaq dengan ni. Teperintah tesuruq siq Allah yaq siksaq pedare saq mate ni ilin nani sampai dateng jelo kiamat. Naudzubillahi min zalik. Demen wah maraq niki burung tetempuk isiq sahabat niki, bebase Abu Bakar, "Nggih ulah. Lamun tetu teperintah siq Allah, ape salaq dose naik pedare ampun miaq siksaq ilin nani sampai dateng jelo kiamat?" Empat salaqan. Nah, mudahan saq ndeq naraq ilin saq empat niki. Saq pertame, salaq pertame adalah tarikus shalah. Abot, berat, males nggaweq sembahyang. Abot, berat nggaweq sembahyang. Niki salaq pertame. Saq kedue, mani'uz zakah. Dia itu enggan, tidak mau mengeluarkan zakat. Padahal sudah genap rukun syaratnya, wah genap takarannya menurut syariat. Laguq napi unin dengan niki, ah, abot yaq ngimpan-ngimpan dengan jeleng, dengan miskin. Ndeq kan nyogol-nyogol wah zakat. Ah, berarti mani'uz zakah. Iye salaq saq kedue. Salaq saq ketelun adalah la yasma'una qaulal ulama. Ndeqn mele ngindang, ndeqn mele matiq basen ulama. Teperinget siq ulama, pacuan tam gaweq sembahyang, pura-puraan ndeq bedengah. Teperinget siq dengan alim, pade pacu gaweq ibadah leq atas dunie, pura-puraan gedok ndeq mele bedengah. Tebukaan pengajian, goyone abot males gaweq pengajian. La yasma'una qaulal ulama. Ndeq mele ngindang matiq basen dengan alim. Nah, salaq saq keempat adalah niki yang banyak terjadi yang keempat. Napi saq keempat? Uququl walidain. Noaq, songel, durhake juk dengan toaq. Iye, sai-sai saq noaq, sai-sai saq songel juk dengan toaqan akan diazab oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala ilin mulai ninggal dunie sampai dateng jelo kiamat. Naudzubillahi min. Lelah laluq dengan toaq niki, nak. 9 bulan 10 jelo, la ilaha illallah, kelelahan kaye. Maka yang pun pantes dikatakan al jannatu tahta aqdamil ummahat. Surge setoh araq eleq lampak cokor inaq atau edaq ku lampak cokor amaq. Kembin ku lampak cokor, lampak naen inaq entaoq, soal lelah laluq dengan jari dengan nine. Mulain eleq ngiram. Ngiram, nggih. Berembe idap dengan ngiram, ndeq kuah ngiram tiang. Tengaq malem mele pedaran, buaq ape jaga mele tengaq malem? Jam sekeq kemalem mele pedaran buaq komboq. Jam sekeq kemalem mele pedaran buaq kelengkeng. Jam sekeq kemalem mele pedaran buaq anggur merah, embe tumaq tepebait dan. Kemalem. Musaq ke jelo mauq tepelai juk besun seberaq. Lalu meken. Laguq tengaq malem, embe lemaq beri. Laguq iye wah masih beleq pengorbanan bapak-bapak masih, demen tekene maraq niki melet kenem aiq komboq gamaq kakaq. Ndeq tao taek gamaq ariq unin semame. Aneh, mele melemaq anak ngempet elor. Akal niku bapak diriq percaye-percaye. Akal tu. Akal jemaah ini doang. Lamun ndeq pebauq kenani, unin saq nine, lamun ngempet elor anak. Terus leleh anakem lemaq. Jeweh. Jeweh, kentok encerebang unin. Muq takut lalo bapaq niki payun saq cakeh. Entun-entun turun-turun ileq bau kenyaman. Ya, parus babak dadene niki. Pengorbanan amaq. Laguq masih beliqan pengorbanan inaq. Ndeqman nyengke betian inaq. Betian bulan pertame beliq, bulan kedue beliq, telu beliq, empat, lime. Ya, ora kebeliqan. Nane 5 bulan. 5 bulan, 6 bulan, 7 bulan. Lalu La ilaha illallah, berembe kelelah dengan betian. Masya Allah. Sakit. Lumbar mengaji, Allahu Akbar. Ndeq tao tukul nyelepeq lamun dengan betian, araq betian te? Oh, maraq jaraq betian. Ndeq tao kaye tukul nyelepeq maraq niki, ndeq tao berembe tadah, betelusur kaye ni. Berembuk ndeq tao maraq batur berembuk biase ni bengangkut-ngangkut. Maraq dengan angkaq siq lelah dengan ngan angkaq. Ini saq ndeq merariq maraq badeq meres-meres dengan merariq aru-aru. Ini maq merariq kadi mas sukses juluq. Ini nanin tutuq SD merariq. Kumparan amir maiq-maiq dengan merariq. Kan iye unin lagun Jamilah laeq, "Nyesel ku merariq kode." Kan iye unin lagun kan? Nyesel ku merariq kode. Memaran. Mari, apa, maiq-maiq dengan merariq susah. Ya. Angkaq iliq ngaq betian doang berembe kelelahan. Mesare minaq sepulunggum sewah betian, tian dikakau betian. Mesare tedem tengaq malem susah sakit. Am tedem ngalaq ndeq solah idap. Am tedem nyelili ngandang kiri ndeqan bagus idap. Am nyelili ngandang kanan ndeqan solah idap, apalagi maq langkep. Ade samu kecempret. Ni naraq tan maiq, isiq sakit dengan beti. Malik nganak, Allahu Akbar nganak. Berapa urat yang terputus, nyawa yang dipertaruhkan. Nganak, la ilaha illallah, berapa darah yang keluar, anak yang keluar sakit tutuah, ngaroh ngumbe. Hei, unin penyurak dengan nganak. Laguq mangkin kan gampang dengan nganak mangkin. Lamun apa, sekat-sekat sugul, burak, burak. Kan gampang. Ndeq paye perlu ngenjen-ngenjen maq dengan laeq. Dengan laeq, eleq bungus bali, iye taoq tepenaliq pepit. Kan iye dengan laeq. Karing-karing 2 bulan yaq nganak tepeminaqan senukul, lamun base Batu Jangki. Base niki napi taoq tukul niki? Sentauq. Ha, tepeminaq sentauq. Ye taoq muq tepenyambung kance sabuk niki. Ye taoq beteguq tu nganak. Ya Allah, nduruh tolang bangki papuq baloq. Siq sakit nganak. Ngenjenan doang, Allahu Akbar. Iya. Ndeq nape anak doang sugul, saq kuning sugul. Aiq sugul. Allah, angkaq kembe ke tiang ngeraos maraq niki. Menantum niki bali naq nyeken nganak. Ke nganak tu bali laeq. Muq ketawangen aran saq ndeq ente selanggah isiq bidan, tiang jari nyelanggah. Lamun ndeq percaye ketuan bae. Ketuan. Coba be ketuan lemaq lamun dateng betimu. Muq nyelanggah siq tiang tesuruq ngenjen isiq bidan niki. Napi unin bidan niki? Ngengkang ariq ngengkang unin. Angkaq kan iye unin. Dulu nana. Dulu apa-apa. Nggih. Iye, kan iye dah. Namun tiang jari nyelanggah. Enjen ariq enjen, enjen unin. Ngenjen menantum niki bali, nie ngenjen tiang begeretik kembake. Allahu Akbar, kesakit. Angkaq iye ampun araq kesoson, surge araq eleq bawaq lampaq cokor jamaah bi. Lamun bapak-bapak ndeq naraq, kembeq ndeq nuah naon idap dengan betian. Lamun kayun bapak pindah surge eleq bawaq lampaq cokor pelungguh mantuk milik pengajian, lalu bau buaq komboq sekeq. Koloq eleq tian muq sabuken. Jauq 9 bulan 10 jelo. Lamun tahan menjauq 9. Angkaq ie wah idap dengan betian. Angkaq ie duse dengan mayit niki baruq, pertame, mun empahan sembahyang, kedue, tidak mau mengeluarkan zakat, ketelun, abot, tidak mau mendengar basen ulama, saq keempat adalah tidak mau mendengar base, napi aran, tidak mau bakti kepada orang doakan orang tua. Allahummaghfir lana dzunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbauna shighara atau kama rabbayani shaghira. Nah, nggih, jarin ibadah solat niki kancen tepegandeng nie ibadah zakat. Saq ketelun adalah anisykurli wa liwalidaika. Lamun tao syukur juk aku basen Allah, lamun tao hormat juk aku basen Allah, tao-tao gamaq bersyukur tipaq dengan toaq. Asbab pelungguh sami tiang irup leq bawon dunie karena adanya orang tua. Lamun ndeq naraq dengan toaq tembe langan tiang hadir, tidak ada di atas dunia ini. Nggih, hadirin Bapak Ibu sami jamaah saq muliakan. Lanjut sekediq masalah fikih doang niki, araq sekediq doang. Pelungguh sami saq gawe ibadah niki tidak akan terlepas dari perkara-perkara saq bau nyedaqan leq dalam ibadah. Selapuq ibadah niki araq jari nyedaq. Ngaji araq jari nyedaqan. Sedekah araq jari nyedaq. Haji araq jari nyedaq atau cari jait, batalan cara kasar niki. Termasuk puasa, ada perkara yang membatalkan puasa. Semenoan juaq pegawean sejelo semalam, yaitu solat, ada perkara-perkara yang dapat membatalkan solat. Basen ulama, lamun leq dalam kitab standar, kitab Fathul Qorib, perkara saq batalan solat niki keluin ahada asyara syai'an. Araq 11. Lamun gaweq salah sopoq doang leq saq 11 niki, batal sembahyang. Lamun batal sembahyang, wajabat i'adatus sholah. Wajib untuk mengulang solat. Wajib tulang. Embe perkara saq batalan solat? Saq pertame, al-kalamul amdu, berbicara dengan sengaja. Sediah, sengaje ngeraos misalnya. Sehingga ulama bebase leq niki dalam as-salih li khitabil adamiyyin sawaun tata'allaqu bi maslahatis sholati aw la. Ngeraos saq berembe saq batalan sembahyang, ngeraos yang bukan dari bacaan-bacaan solat. Atau ngeraos nyiuh manuk. Nyengken sembahyang mun siuh manuk. Angkaq dendeq sembahyang eleq deket taoq, napi aran, jeluq pari atau gabah. Araq cerite ni, nak. Dengan niki mun jeluq gabah sekintal. Muq tame waktu zohor, sembahyang zohor. Ndeq naraq dengan ye suruh jagaq, pejagaq nanuq niki, gabah, mun sembahyang zohor. Ndeqman dateng manuk niki, leq berugaq taoq sembahyang zohor, leq deket taoq jeluq gabah. Allahu Akbar, nanen mauq serakaat. Dateng telu manuk. Juga gabahan. Muq berembe tu nak nyiuh manuk? An ngadiq lueq an nyebihin. Demi nuah telu dateng pul manuk niki, terpal niki tegelining isiq manuk, lueq manuk. Muq berembe tu nak nyiuh manuk? Nyengken sembahyang. Mauq nakal, mauq pikiran. Demen aran, napi aran niki? Demen aran yaq rukuq, Allahu Akbar. Nedo kan, masih ruen anu niki manuk, sami Allahu Akbar. Ternyata ndeq nie. Memakan masih doang ndeq milih telang manuk niki, mun batalan sembahyang. Ho, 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 ulang gaweq sembahyang. Ngeraos eleq dalam sembahyang dapat membatalkan, kanak-kanak niki lamun sembahyang dendeq ngeraos. Lamun aran be kanak kodeq nggih, lamun toaq ngeraos jit toaq ndaraq kemenger naran. Laguq lamun kanak kodeq jit wajar aran bae kanak TK, lamun girang kanak-kanak TK niki. Demen sembahyang, araq TPQ ketian niki bali nyengke sembahyang. Mu dateng dagang pentol. Ke sembahyang. Iu ni ngeraos, tiang ulang ke gaweq sembahyang tiang. Iye lain angen ke tiang. Eh, gerobok kanak ni ngeraos ni angen. Coba nyengke sembahyang, sembahyang asar. Napi ni kanak TK niki? Beli bareh auq ni. Auq bareh laguq nyengke sembahyang, angkaq bareh selesai solat ni. Terus ngeraos, aku 5.000 sekebeli bareh ni. La ilaha illallah, maraq dengan saq ndeq sembahyang. Laguq wajar, kanak saq ngeraos niki kanak ko. Laguq lamun dengan toaq mangkin ngeraos, tuduq dagang pentol. Beli bareh nggih. Ujar dengan toaq, dengan toaq ndaraq kemenger narane. Nah, jari lamun pelungguh sami tiang, dendeq meruni, dendeq betutur, dendeq berucap, iliq dalem sembahyang. Menang wah. Saq selanjut, saq batalan sembahyang. Wa istidbarul kiblati ka ayyaj'aluha khalfa dhahrihi. Termasuk saq jari batalan solat adalah membelakangi kiblat. Angkaq iliq pengajian bulan Ramadan, Masjid Desa Kerembung. Sampun ke tiang bukaq niki taoqn. Iliq pertame hadir laeq leq niki taoqn, sampun ke bukaq. Lueq dengan batal solat iliq salam. Salam. Mbe contohn, saq bergeser dadanya dari menghadap kiblat. Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Ande ni araq menu tadah. Termasuk perkara-perkara yang membatalkan solat. Apalagi taoqn bergeser niki sebelum lafaz kum di dalam lafaz assalamu alaikum. Ie taoqn bergeser. Laguq lamun base niki taoq nggih menjadikan Ka'bah berada di belakang punggungnya. Uni niki. Laguq araq saq tesarahan juk saq atasan, ketika bergesernya saja dada dari menghadap kiblat, termasuk perkara yang membatalkan solat. Angkaq lamun salam, Ibu, penyarupan tedoang, ie menoleh. Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Selesai. Dendeq sampai bergeser awak iliq menghadap kiblat. Mepedas-pedas tu. Dendeq saq lemes-lemes care salam. Kadin pedas penggebuk kan. Kadin pedas tasydid di dalam lafaz assa, assa, assalamu, assalamu. Ie basen di dalam kitab itu kitab. Araq ni kitab dia. Iliq dalam kitab Taqriratus Sadidah. Niki. Tekarang isiq Habib Zain bin Ibrahim bin Zain bin Smith. Ie karang. Syarat salam niki kurang lebih 20 atau 10. Keluiq syarat sah salam. Salah satunya adalah kadin pedas tasydid lafaz assalamu. Assalam. Assalamualaikum warahmatullah. Ndin kanggo lemes-lemes. Nini nani nulik lalu ngaruh sembahyang asar. Assalamualaikum warahmatullah. Salam. Lelah lalu ndin sah hukum salam. Lamun ndin kadu tasydid. Harus pedas-pedas nggih. Assa, assalam. Ndin kanggo kena Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum. Nah, ndin sah. Harus pedas. Assalamualaikum warahmatullah. Angkaq kun sembahyang niki andem yang buka kitab, siq luiq masalah di dalam sembahyang. Takbir doang be silaq. Lamun miaq ndiq apik care takbir, batal takbir. Lamun takbir batal, takbiratul ihram kan rukun sembahyang nggih. Min arkanis shalah. Takbiratul ihram itu rukun salat. Lamun rukun cacat, rukun cele, berarti salatnya batal. Takbir silaq. Salah satunya syarat sah takbir itu adalah dendeq pebeloq huruf hamzah kun lafaz a. Allah. Langsung tu. Allah. Dendeq pebelon an. Ini mun pebelon an. Allahu Akbar. Lamun menu unin lafaz seolah-olah meragukan kebesaran Allah. Mangkin araq dengan sembahyang. Usalli fardadh dhuhri arba'a rakaatin lillahi ta'ala. Allahu Akbar. Apakah Allah itu maha besar? Ya arti, berarti meragukan kebesaran Allah. Dendeq pebeloq tu tun anan. Allah, Allah. Dendeq kena Allah. Batal lamun Allah je batal. Termasuk dendeq pebeloq la huruf ba'an. Kun lafaz akbar. Allahu Akbar. Dendeq Allahu Akbar. Batal takbir. Atau sebalikan, mun petasydid, Allahu Akbar. Angkaq siq luwiq, siq luwiq anu masalah ku sembahyang niki. Lamun iye am empahan, sulit wah niki. Lamun miaq empahan, angkaq iye ampun alhamdulillah, ustaz niki taun tebahas, iliq aiq, iliq tebahas, iliq udu, iliq tebahas. Embe perkare saq batalan udu. Pelungguh bekentuk kance ipin baleq, batal udu. Ndeq naraq lapisen. Mum demak kemaluan manusie, ndeq naraq lapisen, batal masih. Jamaah ke tiang iliq Peresaq, badeq iliq Peresaq Dermaji niki. Oh, apa iye nggih? Peresaq Bungkik karanan. Niki mana Peresaq Bungkik? Niki bat. Dermaji bat kokoh, Peresaq Bungkik. Muk bahas masalah perkare saq batalan udu. Termasuk saq batalan udu jamaah atur ke tiang, lamsu farjil adami bi batinil kaf. Menyentuh kemaluan manusia dengan dalam telapak, lapak ime. Mu beketuan sekeq. Berembe lamun kemaluan sampi unin. Kemaluan sampi. Lamun kemaluan selain si manusie, ndeq sampe batal sembahyang. Ndeq batal. Mangkin misalan, nyengke pandiq sampi mum osok semenoq niki. Kaye model ni, angkaq berembe entan demak kemaluan sampi ni kene siq tiang. Nyengke saq pandiq mu kosok kunine. Mu araq uduq ke tiang batal atau ndeq? Ndeq batal. Lamun demak kemaluan selain isiq manusie. Laguq lamun kemaluan manusie jaq batal. Mati laguq manusie ni, dakaq mati. Misal, semame ninggal dunie, mu araq uduq seninen, terakhir ni kakaq demak, bes sekali misal. Misal, ya, misal. Kan dia becat paham. Dia becat paham. Demak, bes sekali doang, kau kakaq. Bun demak, ndeq naraq lapis, batal uduq ni. Denger. Ya? Denger. Uduq, uduq sai batal, uduq saq nine masih irup. Lamun saq mati, dinini batal uduq lamun dengan mati je. Angkaq laun girang sebagian jamaah niki. Eh, diniq demak, diniq demak, mayit ti lamun batal uduq mayit. Dinini batal uduq mayit. Niniq be batal uduq mayit dengan be mati. Angkaq iye saq girang pengaq ke tiang si jamaah niki laun girang begejuh. Mu perkare saq tebegejuh, perkare saq kodeq. Papan telembah. Turun iliq masjid. Mbe leq julun ni, unin jamaah. Otak noh, unin. Aduh, mase naq lampaq siq otak, unin sekeq araq. Yo laeq iye sogol pertame, nae leq julu. Mbe leq julu kanggo. Otak ni leq julu kanggo, nae leq julu kanggo, pokok mendiq leq apa aran? Pokok mendiq oros. Mbe leq julu kanggo doang. Otak ni leq julu kanggo, nae ni leq julu kanggo. Laguq iye tebegejuh, saling jagur. Otak ni leq julu ndiq unin gurung kenae, begejuh doang. Jari masalah. Jari masalah, mbe ni leq julu, ndeq jari masalah. Posisin imam nganjeng, leq Muntung Nangke, wah, bukaq siq tiang leq Muntung Nangke. Pengajian nyiwaq. Lamun jari imam, mbe taoq nganjeng kanggo. Sejajar kance otak kanggo, sejajar kance poset kanggo, laguq base Nabi di dalam hadis, lamun nganjeng, lamun jamaah, lamun mayit mame, sejajar kance otak. Lamun mayit nine, sejajar kance posetan. Laguq mbe-mbe pun juaq tomaq milik niki, apakah otak, ataukah poset, ataukah naen kanggo, nah, saq wajib mensolatkannya. Anden pun miaq nganjeng kun poset jamaah bini laki misal mati laguq poset taoq, sah hukum sembahyang, laguq kurang solah, tetep sah. Mbe-mbe tomaq nganjeng kanggo doang, pokok ndiq nunggang mayit. Pokok ndiq nunggang. Nggih, nah jari niki, girang tepegejuh niki. Nah, jari perkare baruq niki saq batalan solat adalah wastidbarul kiblati, yaitu membelakangi kiblat. Saq ketelun, telu engkah bahas tiang wabaan zohor niki, ya. Nggih, abe zohor. Lemaq lanjut malik. Saq ketelun saq batalan solat adalah wal hadatsul asghar wal akbar wa hudutsun najasah allati la yu'fa anha. Walau waqa'a ala thaubihi najasatan yabisatan fanafadha thaubahu halan lam tabtul salatuhu. Saq batalan solat adalah bakat isiq najis. Contoh, tetimpaq isiq najis. Misal mangkin, tain belencek. Laguq kering misal. Taun pire tepiaq santren niki? Wiwiq nggih? Tahun 2020. Ha, iya, 2020 itoq jari. Tahun 2020 jari santri niki muq nai tikus leq tuatas. Misal, uiq taoq nai tahun 2020. Muq kesampah leq kayuq tai ne niki. Nah, muq mangkin araq dengan sembahyang, Allahu Akbar. Tain tikus saq nai tahun 2020 uiq, geriq, mangkin geriq, laguq wah gero. Geriq tipaq kelambin. Oh, kuning tipaq kelambin, nyengkem sembahyang. Batal atau ndeq sembahyang? Ndeq batal. Laguq lamun bakat isiq najis maraq niki, ie basen baruq leq kitab niki. Walau waqa'a ala thaubihi najasatan yabisatan. Lamun bakat awaq kelambi niki isiq najis saq kering. Fanafadha thaubahu halan lam tabtul salatuhu. Mum serepek kibas, mum serepek pipit keteh, lam tabtul salatuhu. Tidak batal solatnya. Geriq tipaq niki. Geriq, deme maran wikan tan geriq, mum tiup, atau ndeq bau tetiup, mum demak maraq niki, mum pipit maraq niki. Itu tidak sampai membatalkan solat. Laguq lamun kering. Mum misal tikus niki sakit tian, tikus misal. Belek. Araq tikus sakit tian. Belek misal, niki sembahyang, Allahu Akbar. Pret tuh. Bakat awak niki siq tain tikus mu sakit tian, tikus niki. Selapuq ape lain becampur-campur, no jaq batal hukum sembahyang. Angkaq ye ampun perlu temasih wikan perkare-perkare saq dapat membatalkan solat. Atau hadas, bakat siq hadas. Ngentut leq dalem sembahyang, no batal. Laguq anu, ndeq naraq suare entut ke tiang niki, batal atau ndeq batal? An besuare entut atau ndeq batal? An bais atau ndeq batal? Iya, aran teh, di dalam kitab Kasyifatus Saja pada tahun araq niki. Syarah kitab Matan Safinatun Najah, syarahan siq Imam Nawawi. Napi basen entut araq due perasaq. Araq puswah, araq durat. Lamun puswah, entut saq ndeq naraq suarene, ndeq naraq sedene. Lamun durat, araq sedene. Laguq ngiri paling bais dan ndeq naraq sedene ini ye paling bais tutuq wah. Engkah ndeq ngentut-ngentut. Tahan bae seberaq. Laguq lamun ndeq tahan entut misal. Ndeq tao nahan, engke sembahyang. Ape? Ndeq nahan, an harus sogol, engke berjamaah. Bau pelungguh nyalip imam, bau. Bau nyalip imam. Laguq berniat mufaraqah. Sogol iliq berjamaah. Misal ande maq turut imam, mangkin ane muq rekaat. Rekaat ketelu misal sembahyang Isya, am turut imam. Paling-paling ndeq maq tahan, an harus sogol entut dem. Berniat mufaraqah sogol sembahyang, muq salip imam langsung, "Assalamualaikum, assalamualaikum." Dua, langsung sogol. Kangkung. Kamu selesai salam. Laguq lah segerah talu aran nggih. Angkaq ye ampun sendeq imam sembahyang, enjen entut solah-solah juluq. Kadim ndeq kesereng nyengkem sembahyang. Nggih, lemaq lanjut malik inaq nggih. Mudah-mudahan napi saq atur niki araq manfaat. Insyaallah masih lueq tiang nani araq telu doang. Mudah-mudahan pelungguh sami tiang tican kesehatan, keafiatan oleh Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan tu tican umur saq belo lantaran. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim. Seterakhir, khusus tipaq keluarge saq sampun ninggal dunie, mbe pun juaq taoqn temakaman, mudah-mudahan tejarian alam barzah jari taman-taman syurga. Lahumul Fatihah. Bismillah. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Demikian yang dapat dewek sampaikan. Terima kasih. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.